хӀокху махкахь лаьтташ долу низам, вай паччахьо дӀахӀиттийна долуш долу дозанаш, тӀаккха динан урхаллехь дӀахӀиттийна долу дозанаш, массо а агӀора вай дон нахе дӀакхайкхадеш, варелаш, хӀара санна ледарло ялахь могуьйтур дац, тӀаккха хӀара хӀума магош дац, хӀара хӀума дон юкъера дӀадаьккхина ду, хӀара леладойтур дац, хӀара болх лелош верг вай дон маьрша воьлуьйтур вац, цуьнга и болх чекхболуьйтур бац бохуш, лаьтташ ду дӀакхайкхош. Ахьа ролик яьккхина ахь дон, нехан зудчун чу а ош хьо машен чу хьа а эцна. ДӀахӀиттийна долуш долу дозанаш вай кхерадойтур дац. Хьоьга а дац, кхечаьрга а дац. Паччахьан багара арадаьлла долуш долу дош хӀокху махкахь закон ду. И дохо гӀерташ верг мила велахь, и вогӀур ву. Делахь хӀара юьхьӀаьржо ю дон, дац, уггаре хьалха сайн да юьхьӀаьржо хӀоттур ву, со сайн махкахь дон паччахьна хьалха юьхьӀаьржо хӀоттур ву, сайн къомана хьалха юьхьӀаьржо хӀоттур ву, цхьаъ делахь ас лелош болу некъ Делан дуьхьа бац, хьарам агӀор дон, дац, зуда стаг машен чу гӀайна дӀаваха гӀерташ ву со аьлла дон, и коьрта чу ца деана, хьо Дала юьхьӀаьржо хӀоттийна, хьо хӀоттийна, хьан да хӀоттийна, дӀогарчун юьхь да хӀоттийна дон. ТӀаккха цундела дӀахӀоттийна долуш долу низам лар ца дарна, соответствие дон, дац, цуьнан царна шен хила езаш йолу дон, дац, наказание хир ю, гӀуда токхуьйтур ду. Махкара дӀахӀиттийна долуш долу низамаш, цхьана дац уьш хеда дийр дац, цхьана дерг уьш дон, оцу дозанашал хедам ца ас, хьуна герга а йогӀуьйтур бац вай Дала мукъалахь нах. Суна в первую очередь вай нохчийн паччахьан Рамзан Ахматовичан къинтӀера валар доьхур дара. Цул тӀаьхьа вай нахе муфтиятана, сан Ӏовдал хиларна тера дина хӀума дара, сан жимало йолун дера дина хӀума дара. КъинтӀера довла доьхур дара сайн вай нохчийн правилаш, низам хууш ца хиларна тера дара. Ядо мегаш дац хууш вацара. И ядур дуй ца хаьара сайн, йоӀ ша машен чу хаарна. Ядур дац бохуш Ӏаш вара. Иштта ледарло яьлла соьгара, къинтӀера довла доьхур дара шуьга массаьрга.